kwa Dr. Fred Matiang'i inkiora batebi bari against Matiang'i anende kurwa Osoro ngoro usimanyete togosari kwa Osoro ya egento ndaite batenga nki as much as bako ko support ya the second term yomo president yororo egento kirigina ngo batena nki momanyanga politics ichire local politics is local onye tubuga the support ya the local people yes nabo gocha gutangwa to ikera kirina yoganiti igo kogenda mamincha ndiri kugukania lakini nende kero nende kwira atuke ngarende naye no kaira responsibility getogo kora utatigi ndomaite matigari teratenena aga kiri tereka stage tenena tanga bono twachakire yes bono nobwateri baga tetebya ngana ki ne serikali tole togenderete gukora emirimo emire igari kegotenena nabona inche ngoika erinde na inche ndini igari yiga ya Matiang'i lakini bono egento kera gitokobasabanga mbe barende nande batokanie bose bakwane bobe egekogera oyiga no muntu itabirwe n'abantu abange yes naenderende ntuita kwa kama kari gochigotena se fora mwenene gukwana mamincha yo mwana omino yes nabeko bobosoku nanda abantu okonyara baigure bubi nande kera abantu baigure bubi bono nayo koba injured yes you are injuring yourself igo nje nakuranga rorango mutachebuya egere muganyire gari yike morenga na kimoko tebara kine mapema mbuya mapema mbuya yani ntosareria Dr. Fred Matiang'i ebicha kurwa Osoro ngoro usi asogokwana against him yes afadhali bona no mukwana bo benka gochikobwa komukwana kurusiko bararende naye gwatebanga tugacha digital rero buno guchigukwana bube egento kigire Nairobi amaite no kwana ikigusi gocha kunya translate abega begas lakini nene bona karo karisiko na bona tanga ya ngagusi bate bire ntutam bari bate bire ngango nande kwanya do maybe nande gwebire ege karo didio gukwana mata konya ri etalia buna go the power of life gosobo gima bora kwanya ru memruwa tebire gendege kon mojo kerusi asabanto nande bona ya bire digital bona gocha konya koirorerwo konya re gya gwitire nauni nekene yes bali bakotebanga ntubwati chikura chisaine